Siemaneczko, z tej strony ProExoGamer, a to jest Happy Wheels. Już sobie zacząłem grać. Zawsze muszą... Kurde. Zawsze muszą być pierwsze... Nie wiesz w tą... Easy ball. Easy ball. Chwila. Jak to się... A, dobra. Łap tą... Daleko bardzo. Prawie. Prawie. Wychodź. Wychodź i weź tą piłkę. Jezu, nie będę marnował czasu na jakieś gówno. O kurde. O Jezu. Pozbywaj się tego. Jakaś głupia. You sure not. O jest, mój ulubiony. Believus. Dawaj. Justin Bieber. Noob. Good. No good będzie. Jest już good. A, zaraz Eweson. No. Jedziesz. Jest przechodzi. Jest, przeszedł. Co to jest? Pro, kurde. Sorry, jestem chory bardzo. Będę pro. Przechodzi. Jezu, w głębi kulek. Znaczy piłek. Ja, baby. Oh yeah, baby. Przeszedł. Dobra. Po kolei może. Sorry za te lagi badziewne. Kurde. Green ball throw. No serio. Kolejny raz jakieś gówno. No łap tą piłkę, idioto. O, jest. Co? Kurde. Czy to się naprawdę dzieje? Co to jest? Ja zlogowało mi się FIFA. Nothing. No super jest po prostu. Nie. Kur. Sword. Draw. No. Nawet nie... Kurde. Dobra, jeden trafiony. Zostały mi 3 mecze na... 3 miecze, sorry. No kurde. Ciekawe jak. Chwila, jeszcze. No. 3. O, dobra.
Boże, jak muszę sobie poszukać innych takich map. Jest gdzieś jedno. Ja. Może Pogo Jump. Co to jest? Nie chcę być Justinem Bieberem. Nie będę. O, dobra, już jestem. O kurde. Coś chyba, żem zepsuł w Happy Wheelsach, ale nie wiem co. Coś takiego innego. Jest bardzo. Yeah, baby. O! On jedzie. On! Salto robi. Inaczej słatam bomb. Dobra. No serio, Happy! Serio, Happy. Juhuhusz. A tam... Ej, nie zrobiłem tego. Może będę... Jak będę zaczynał filmiki, to chyba będę mówił Exogamer. Albo Exogamer Pro. Kurde. O, dobra. On jedzie. O, go tu. Kurde. Gimnastyki tu uprawia, że... Ole, wleciał! Na dynkę. No! Nie. Chwila. Options. No, dobra, teraz jest dobrze. No, nie jest. O, dobra. Nie no, tak se. Ostatnia mapka. Wszyscy ludziki z Happy Wheels. O kurde. Taran jedzie. Kurde, jaki ten kaszelec pierdolnięty. Tortury Chamber. O yeah, baby, moje ulubione. Nie wyszło. Nie jestem so dobry, ale... Jest Mam maczetę ja. No weź maczetę. I ją... Powoli. Trudno jest tak trafić. Bardzo trudno. Poza tym. Już chyba nagrywam z 10... Może 10 minut. Dobrze. Tutaj sobie poszukam. Ostatnia mapka to będzie pewnie ze swordami. Czyli że rzucać. Albo Pogo Jump, ostatnia mapka. Ostatnia mapka chyba. Pogo Jump. O, super, super. Super, fajnie wyglądasz, Kolo. Idź tak na dyskotekę, kurde. Ktoś cię poprosi do tańca. Dobra, ja już się pożegnam, bo nie wiem kiedy się skończy nagrywanie. Dobra, cześć. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Komentujcie oczywiście. No może wrzucę dzisiaj 3... jeszcze jeden może wrzucę, dobra.